O te whaatalo whātu I lau whaafonga anga I le nei fo I tae au, si mai o whaafonga o tala o le aso lua. Toe 50 tangata New Zealand o loo totoe I Israelu, peitai, o le ua uma whainga malanga na whaatulanga I le malo ma le kamupani Va'alele a le Etihad Airlines. Whaamauninga lea mai le matanga luenga o le vai fafo. Ma le tala o le toatele o le lua se lau fast food ma le whātangata kiwi sai Israelu, o le ua o ese mai. O le aso tofi o le vai aso walu na sauno mai ai le sa avea ma minista o le vai fafo na naia mahuta. E iwa se fulu tangata e au mai le whainga malanga mua mua. Peitai, whaamaoninga mai le sui o le matanga luenga le vai fafo ana nafi. E na o le 5 le au whai o tangata ni usila na au mai e whainga malanga nei, na whaia e le malo ma le Etihad Airlines. Ma o lea ua whaamuta nei. O whai mai ei fo I le so upo o le matanga luenga, e ui o lea ua whaamuta whainga malanga Va'alele fisoasoani mai ei le malo. O le alava o lo I le hava noa e mawhai e ona tangata nga I commercial flights, po o whainga malanga nei, e su e lava le tangata matutongi lo na Pacific. O le toa 5 fo ina fisoasoani I le malo ni usila. O le ana ave e sea mai Israelu ma awi na atu I Abu Dhabi, ma sa ilia I loa le tangata ia lo na awala e toe fo I mai ai I ni usila. O le toa 50 o lo totoe Israelu wa whaalia e le so upol matanga luenga o vai fafo, e le o yeisa tūlanga whaapopoleina I lo lātou saunga le mu. Ai a whai ai mo o mia se fesoa soani e fo I mai ai mo fautuaina e whaafeso o tae le ofisa o le kone sula. Ma ua le tino maliu o le tina I lona whale mera mai Wellington e ana nafi, ma ua su e nei o se tasi na whaao I ai e seisi le oti. Tu sa ma le ono se fulu mo na tupu tau sanga le matua o le soifua o le tina ua umalo na soifua. Ma o le te ala I titi o le tu lai lua I le awauli ana nafi le ana wala awai leo leo. Mai lea taimi e o mai lava I le tu lai fitu ana po. O lo o iai pea leo leo o lo o whaau pengaina. Na iai leo leo I le po atu ana po sa I o mai le tau nei, ma o lo o whaau au pea su enga. O lo o su e leo leo tala vauto a wha ripoti o leana mua ulu whale I le whale Wellington e leana mu I le aso sa. Ai ele isa sa wane le afi. Tala vau nei e masalo mia e le vao le se fulu, ma le se fulu 5 tau sanga le mātutua. Mana maua I mea po e ata o leana feo sofi le pā lata ane, I le whale wa mu. O le taimi muli na vaaiai I lato nei o le te o le lua I le awauli o le aso sa I Cuba Mall. O le whale tele le nei le taulanga whaatau I Wellington e wa matua I wha le angaina le afi, ma o lea watu I nātu le council a Wellington e mo le tu uina I lalo. Whaamaunia mai fo I le ofiso ti nei mu, whaapele o leo ana nafi, e le aise soifua na maumawai, ma o loo whaawa o peso e suenga a le ofiso leo leo. O le isi lua vai aso e le tala noa mai le taita e o le National Christopher Luxon I le whawina o le isi whainga malo se I longa, e uma ona whaitau pālota whaapitoa. O le ua whaamauti no mai le taita e o le pāti ua whaamanu iaina I le whainga pālota tele a New Zealand, wa uma ona wheso o ta I le New Zealand First, a Winston Peters whaapele Act, a David Seymour, ma e le ai se isi tala e sau itua, o lo o whaiapea feuta na inga ma whaatalitali, I le whaai unga le whaitawina o pālota whaapitoa. Ua I le whaai unga wa iei nei o lo ma whai lava I le National Male Act o na au siano fo e ono sun male tasi. E o si ai le whainga malo peitai, o lo iei le tūlanga whesilingia, o na ina nei ito e mamulu se tasi ono fo a fua I le vāvala lata o pālota o lo o vāhai. Nisi o sui mo e o le National ma isi sui tau vā, ai maise o pālota whaapitoa. Whaai loe Luxon, e ese le awala o le aia whawina I le isi coalition po le isi whainga malo whau whaatasi. Whaatu se whainga pālota o mawai a New Zealand. I ei reporti sau I tuana nafi le politics Richard Harman. Whape o lea ua ofo e Luxon ia Winston Peters le tūlanga. O le fofonga wheta lai pei tae wa te ena Winston Peters. Mai a Luxon e le eisa na tali na ona whapea mai e ono le sa o ia whaamtalanga. Ma tala muli, wheto ai le train ma le taawale ngaoi wa tia I lunga o le awala train. O lo so e nei e leo le whaalawe tau taawale le nei Canterbury. Ma e whaapea o le taawale na whaatu I lunga o le awala train I Lincoln Road I Addington. O le isi leo le lua taawale na sola mai leo I le tūsau le tūlai wha I le waweau ana le la. O taawale umana I e lua le itutu ina ua whaatu e leo ma e le ituli loa ina foi. E le I umi se taimi e sau loa tala wa so e le train le taawale o lo o tu I lunga o le awala train. Tāpuni ai ma awala tūla la tāne lea no fuanga ai whaasolo so e suenga leo. Tala nao le nei tae au, manuia le nei aso.